piči nervy dáš. Zapli 320. Zredopadnujte, svine. Ideš do kokota. Jebe ja. Norík! Daj do piče! Ideš do kokota. To je čo toto? Zidar. Boha vyjebaného. Praha kolí nedohoním. Počkaj! Duk. Ty, výborně. To vám jebe? Romane pora čekat, která se nepůjde na zákon! Cupulský. Jak to nevždyť, aby mala hinto rozum. Fni är frajer. Norík! Gisse sedens sens. A ten kokot? Daj do piče! Vyjebaný mozog. Kafe. Motorku. Cupulský. Ruka. Cupulský. Dali si piču, ty koko, lebo ťa vypáli v noci? Pozerám! To rád, keď je cigánka, negramotná špina. Ty šet zebrák! Romane pora čekat, která se nepůjde na zákon! Ty, to ty vieš. Fni är frajer. Duk. No, a oni mu dali ze školy výpoveď. Svine vyjebané. Ideš do kokota. Zabijem ťa. Počkaj! Norík! Dojade mestský policajtu na voľ. Daj do piče! Ty šet zebrák! Ty múmia vyjebaná, skurvená mumáska vyjebaná. Papagaje. Ty är piratos! Pozerám! Ty švina čierna. A co to meluješ, pozerám? Čo robím? Vyjebaná! Ty ožratá! Váňa, čo robíš? A čo ti jebe? Ty mozog vyjebe na hlavy hneď. Čo to mi robí? Papagaje. No dobre. Ty debil čierny. Kafunde. Motorku. Gisse sedens sens. Zidar. Že toto nevieš dokonať. Papagaje. Ty, to ty vieš. No teda Henčo je kokot, dôkota starý, ale toto sa mi ho nemôže stať. Mara! Toto motor. Cupulský. Duk. Daj do piče! Ty svinia! Ty, výborně. Ideš do kokota. A je chlap! A kokotí! Počkaj! Pína! Duk.